Ég heiti Steingrímur Björgunarsson og kennari við Tækniskólann Skóla atvinnulífsins. Þetta efni sem við förum yfir hér fjórði hlutinn í fimmta skilaverkefni Raftækniskólans í rafmagnsfræði fyrstu annar. En þetta vídeo er raun beint framhald af síðasta vídeo í þar sem að fjalla var hugtökin innri spenna og innra viðn á spennugjafa. Innihald erindsins hefur að gefa efni frá ýmsum aðlum. Í þessu erindi ættum við að skoða hvaða áhrif það hefur á spennu, straum og hleðslu þegar við tengjum saman marga spennugjafa og þá um leið hvernig innri spenna og innra viðnám hafa áhrif á útkomuna. Í lokin skoðum við fjögur dæmi og förum yfir hvernig þau eru reiknuð. Fleiri æfingadæmi eru á innu og það eru líka tengið á vídeo þar sem ég fer yfir útreikningan á þeim. Tveir eða fleiri spennugjafar eru oft tengdi saman til þess að mynda þannig eitt spennugjafa. Sá spennugjafi getur þá gefið út hærri spennu eða meiri straum eða hvortvekja. Við fáum hærri spennu með því að raðtengja saman spennugjafa. En þá er bara eitt straumur og amperstundafjöldi breytist ekki. Við fáum meiri straum með því að hliðtengja saman spennugjafa. Þá leggst amperstundafjöldi saman. Við sjáum á teikningunni eða myndinni tvær raðtengdar rafhlöður hliðtengdar. Spenna hverrar rafhlöður 1,5 volt. Hver rafhlaða getur gefið 200 milliamper og hleðsla hverrar rafhlöðu er 2,3 amperstundir. Við sjáum að spennan tvöfaldast, straumurinn tvöfaldast og amperstundafjöldin tvöfaldast. Það þarf að athuga það þegar við tengjum saman rafgeyma eða rafhlöður, þá er mjög mikilvægt að allar rafhlöðnar eða allir rafgeyfnir séu eins, þar að segja séu með sömu spennu í voltum og sömu hleðslu í amperstundum. Vegna þess að hliðtengd rafhlaða eða rafgeymir með minni hleðslu en hinnar tekur til sín, við getum sagt að hún steli straum frá rafhlöðunum eða rafgeyfnum sem eru með meiri hleðsluna. Þegar við raðtengjum spennugjafa, þá leggja spennurnar saman, eins og ég sagði það. Og við sjáum hér á myndinni. Þá tengjum við plusskautið við mínusskautið og síðan koll að kolli ef við erum með fleiri rafhlöður eða rafgeyma. Spennan sem sagt leggst saman, spenna hverra sellu leggst við eða við margföldum bara fjöldan með innri spennu hverrar rafhlöðu. Innri viðnámi leggjast líka saman. Það er RI1 plus RI2 eða ef við vitum fjöldan þá bara margföldum við innra viðnám hverra sellu. Heildastraumurinn er óbreyttur vegna þess að það eru raðtengingu og heildarhleðslan er líka óbreytt að sömu ástæði. Þegar við hliðtengjum spennugjafa, tengjast plusskautin saman og mínusskautin tengjast saman. Og spennan er óbreytt. Heildar innri spennan er jafnt og innri spenna hverrar sellu. Innra viðnám reiknar samkvæmt Kirchhoffs lögmálinu, eins og við sjáum hér. Og við þekkjum þessa formúlu frá því fyrir vetur. Straumarnir leggjast saman. Við fáum straum og hvorri rafhlöðu fyrir sig og hleðslurnar leggjast þá líka saman. Til þess að reikna út skautspennu, hliðtengdra spennugjafa, notum við þessa formúlu hér. Skautspenna U er jafnt og íspenna eða innri spenna mínus inn í sviga straumurinn í rásinni sinnum innra viðnám hverrar sellu deilt með fjölda þeirra. Við sjáum auðvitað að hér erum við með ómslögmálið auðjönt og í sinum er í raun og veru. Við getum reiknað út straum í hliðtengdri rás með eftirfarandi formúlu í auðjönt og í spennan eða innri spennan deilt með ytra viðnáminu sem við leggjum saman við innra viðnám. Við deilum fjölda hliðtengdra raflaða upp í innra viðnám hverrar
og þið sjáu þetta er líka ámslagmáli í jafnt og u deilt með r. Við getum reiknað út innra viðnám með þessari formúlu hér. Heildar innra viðnám er jafnt og inn í sviga fjöldi sinnum innri spennan og draugum skautburuna frá og deilum síðan straumnum uppi. Og þarna sjáum við enn aftur Óms lögmáli, það að segja R jafnt og U deilt með I. Næst skulum við skoða fjögur sýnidæmi. Fyrsta dæmið er hér. Við erum með fjórar raðtengdar rafhlöður. Hver fyrir sig er 1,2 volt og hefur 0,2 ohm innra viðnám. Hver þeirra heldur 35 milliampur stundar hleðslu og þær eru lestaðar með 500 milliampur. Við höfum að tekna mynd með straummæli og gefnum stærðum og svo spurt hver mikilverður heildarhleðslan og hver verður skautspennan. Og við munum það að þær eru rattengdar. Hver sella er sem sagt 1,2 volt, 0,2 innra viðnám og 35 milliampur stundar hleðsla í hverju fyrir sig. Það eru rattengdar og þess vegna verður heildarhleðslan jöfn hleðslu hverra raflu, þar að segja, hún eykst ekki, heldur áfram að vera 35 milliampur stundir. En hver verður skautspennan? Það finnum við út með því að margfalda fjölda sella með spennu hverrar. Þannig að hver fyrir sig er 1,2 volt og það eru fjórar, þannig að innri spennan 4,8 volt. Heildar innra viðnámið er innra viðnám hverra fyrir sig sinni fjöldin, 0,2 ohm sinni fjögur stykki, saman sem 0,8. Skautspennan, hún er þá hér. Við höfum innri spennuna, 4,8 voltin og straumin, 0,5 amper, sinni 0,8 sem er heildar innra viðnám rásarinnar og útkoman úr dæminu er, þegar við erum búin að margfalda þessar tvær tölur saman og draga frá 4,8, 4,4 volt. Þannig að yfir R1 hérna verðum við með 4,4 volt. Í dæmi nr. 2 erum við með 2 12 volta 40 ampustundar af gemma sem er rattengdir. Álagið er tengt við þá, tekur 6 amper. Það er spurt hver verður ampustundarfjöldi geimana til samans. Reiknaði innra viðnámið kos rafgemmis þegar skautspenna fellur 0,5 volt, þar að segja delta U er 0,5 volt. Tengimyndin komið hér og uppgefna stærðir, tvö stykki, kor sella 12 volt, kor með 40 ampustunda hleðslu, álagið tekur 6 amper og spennufallið 0,5 volt. Það er spurt hleðsluna og innra viðnám hos rafgemmis. Amperstundafjöldin verður svo sami vegna þess að geimjarnir eru rattengdir. Heildarvinnámið finnum við með því að margfalda saman spennu hos rafgemmis og draugum skautspennuna frá og deilum við með straumnum. En við erum ekki með skautspennuna, þannig við erum að byrja á því að finna hvað skautspennan er og það er þá E mínus delta U, þar að segja 24 volt mínus 0,5 volt, skautspennan er þá 23,5 volt. Þá getum við reiknað út heildar innra viðnám. Tveir rafgemar sínum 12 volt mínus 23,5 volt og deilum við með 6 og sjáum að heildar innra viðnám er 0,083 ohm. Og þeir eru tveir, við deilum með 2 upp í 0,083 og þá er innra viðnám kors fyrir sín 0,0415 ohm. Í þriðja dæminu erum við með tvær hliðtengdar rafhlöður. Innri spenna hvorrar er 1,5 volt og innra viðnám 0,2 ohm. Viðnám álagsins sem er tengt við þær er 0,9 ohm. Sjáum hér. Við höfum að tekna mynd og reikna út strauminn í gegnum álagið
Það spurt hve mikinn straum gefur hvor rafhlaðan fyrir sig og við höfum að reikna út skautspennuna. Spennuna hér yfir. Og hér erum við með tengimyndina. Tvær hlýtengdar rafhlöður, 1,5 volt hvor og hvor sig 0,2 ohm. Og hérna eru sem sagt uppgefna stærðir og ytra viðnámið 0,9 ohm. Við höfum að reikna út strauminn. Þá notum við þessa formúlu hér. I jafnt og í spennan eða innri spennan deilt með ytra viðnáminu lagt saman við innra viðnám og þeir eru tveir gemarnir deilum tveim upp í 0,2 og leggjum við 0,9 og deilum þeirri töl upp í 1,5 og sjáum að straumurinn 1,5 amper straumur hvora rafhlöðu þá tvær rafhlöður deilt upp í 1,5 amper 0,75 amper og þá það skautspennan U jafnt og í spennan eða innri spennan mínus straumur sinnum innra viðnám deilt með fjölda rafhlaða þannig það 1,5 mínus það sem herinn í svifanum við leysum það leysum út úr svifanum og það 0,15 draugum frá 1,5 skautspennan þá 1,35 volt Í fjórða og síðasta dæminu erum við með 245 amperstunda rafgeyma sem eru hliðtengdir. Innri spenna kors 12 volt og innra viðnám 0,01 ohm. Straumtakan 14 amper. Við höfum að teikna mynd og merkja uppgefna stærðir, reikna út straum kors rafgeymis, reikna út skautspennuna og reikna út samtals amperstunda fjölda rafhleðslu þeirra. Hér tengimyndin. Hlýtengdir rafgeymar og uppgefna stærðir. Byrjum á því að reikna straumkost rafgeymis. Heildar straumurinn sem gefinu upp 14 amper, þannig við deilum með tveim upp í 14, þar eru hvor geymir að gefa 7 amper. Skautspennan U sama sem I spennan mínus I sinnum innra viðnám geymana. Í spennan eða innri spennan 12 volt mínus 0,07 og skautspennan sem sagt 11,93 volt. Amperstundafjöldin fjöldi geymana, tveir sinnum hleðsla, hvors fyrir sig, hvor sig var 45 amperstundir, þannig að við erum með 90 amperstundir. Og hér erum við með sagt, þessar formúlur á einu blaði sem við erum að nota. Takk fyrir þetta.